nigo abaibori kurwase ebinyoro ao naboigo abasae chingaki chiga chumutimo koigo mutambe bwerusa banyare ko babagwesoke na kwera ari bagwetera kwene kyanga nkoyagenderia bare ase chitalanta cyabo abaibori nigo bono bakwanire kugana ukororo kwa baraigwesoke kwene kyabunango basira bara aboroki wabo ekwebeka ase enchirenge ya chingaki chige eneti baya sonania ase echisabu chimbe naboigo amariogari yogotinde umurikito Vincent Monda na atarira egati yebiti bye chigosori chichiskuru ao abono twarigania roboti rokobwatia senjira yoboikirana aigastegeti keskuru yoborso ya Nyankanda gotoka imeye ward ya Monyerero ebunge ya Kitutu Chacha North County ya Kisii niga abasae be timu yenkoyo ya Nyankanda FC bariganirie abamwe abokoranye ikoro egotoka ebunge ya Kitutu Masaba County ya Nyamira asegosori y'omupira asegosori yeye abanyenorogo nko Nyankanda FC bababwira abageni nyeikoro FC chigoli 3 ase chigoli 2 chigoli chonsi cha Nyankanda FC nigo cyabekwa no mugosori Obadia nabo igo cha nyeikoro FC kobekwa na Cliff amona Harand asegetieke ensoko TV ya sankiramo na Wycliffe Nyiro Nyamumbo oyoro mwalimu nendo musemia bwa basayaba niga kwanire obuya bw'ekigosori eki nabo iga makongwa ababwateraniti egetieke ngukipkira abana bisi diba bagucha kona kwe endali chiasa magana ya na kunywa marioga ya yugutindia drug abuse and whatever lakini machanda babwate pero kuni mupira buneye batabwati uniforms noya moko ligeli magaga sabale bande mbaro batabwatie bikoro tubuga ko mupira nainde una urigele tikere magaga kenge bwati it is a disaster tugo chiko kiligere liga no asabana bagwakira mupira kiligere tigo chimate nekende kiligere tigo chia tole ko nyore nchira no kore kerebo laisi ke tieke abana banyore bagwakira mupira asokorra kwae niga goteba chitaranta nchiro asobonge icyo chikorekana saba sayaba kagoteba buna onyendiria yanyarekana abaraibe birabwe binene baikirana se chigosori bunechi na kungusago chigoro bariekegwa kyarorekanira yakongire so we are looking at na kibono to kunyara konacha talent ya bana in fact talent igera se binyoro ikenyoro maiga to konyore chitimu ya itogune ya Shabana nyendibago cha scout into these villages bacha barigeria bana barabara akira na timu ya Shabana bako mupira Nyairo nigasabiro kubwaterana kurasa abantu bonsi naboigo abarai ao baimokerere igoro na gusira chigosori cya sobo amo twale konyare nchira yo kubekipu abana bisi asebitie aiga na boko nyorana ne rusa ya elrebia na bana kaboika kabakwira ne skuru abari on good condition tigatubwaterane as a community tunaje this talent ngakienda yonsi yonyore na mheshimiwa wako nyaragocha we are here support these people abana aba na voto ko chatwa tebunga aba exactly the future generation but the generation is now abana ubono baranyare gutosukuma gochoto igongo ajia abarai baitu especially on MCA ega muna into se ward ya Monyerero yaba MCA Pito Tachi yaba wa Muchumbe MP Jafet Nyakundi we are just asking koranje jirende na muranyare gukonya abana aba banyari bunenga ke yechirusa buna barega igaisiko asking abarai baitu kamuranje nyore mo kunyara gotokonya batokonye ba talent ya bana biki gusire kegoriegeke ase chigosori ne getambukero kenene sana torake chigosori kurwa bukare nigo chiarenge nchira ya moyo koleta abantu amo ili basange ngana ya magenderero buno kubekana korario molembe ase chinse korenda ase kegorieke kobasira ase chigosori no kobao moyo na kubatanga kurasa mabe araganyirere omusae Vincent Monda, Ensoko TV.